Engkén? Adi barak mata, eh? Sang gedeg. Apa masalahné? Nah, setenang, eh. Nyenang. Bungut buaya tu. Kujang apa nas nanti bang nendang? Matan yang hitam baca sama kali. Ha. Oh. Yang undang nasé. Pah, kéweh né. Kéné, Man. Engkén? Cang teka mai, cang penting. Cang paling alé, Man. Kul ci paling alé waken sing tepuk, pong. Coba do paling tepuk di bau. Cang paling. Cang ada nak perintah. Perintah engkén? Kéné cang utus kén Sang Maya Cakru, alé, Man. Hah? Sang Maya Cakru alé waé? Hah? Masa? Masa pemimpin penting kén rakyat? Hah? Biasan wang lagaé kenang modal di pura yang undang sing teka. Ora sibuk ada tugas luar daerah. Jadi penting ini ya, wah penting né. Hah? Oh, benar. Encang benar. Pilgub teka. Sing kéto, sing aing waken waspada. Maksud engkén? Pang da acara payung don biu. Maksudné? Masa ujan jemak wajah di kepala, dung sungsung waé. Benang tung di jelingging nyelengek wé. Togén wa takut né. Dona nak curiga kan. Ing curiga waspada. Man. Engkén? Adi menyi kéné jenengan, Man. Sisa lén kén jeneng tolih. Kija sané? Biasa ke Tegalé. Ujang. Meli pulsa. Hah? Udah ke Tegalé pulsa. Ci matakon sing bisa. Men ujang ke Tegalé? Iya. Biasa ngubuh sampi. Ngubuh sampi? No. Mi. Kami mi. Jaman ba global, nu sing ngubuh sampi. Ya sing ngubuh sampi itu nyén ngurus Tegalé. Tegalé nyén ngurus. Padang nyén nganu aritin. Ah, Man. Cang urin manah. Ujang kecang awak siksa kéné. Sampi bakat panjakan, Tegalé bakat urus. Adep nas né. Adep, adep. Pang da satria baja hitam kan berubah. Iraga harus berubah. Puk Man tu. Dajan tanah Man tu. Dajan tanah né milik Man tu. I Nyoman Bagas sedan tu ba madep cari né tanah né. Sekat madep tanah tu ba sugih. Jadi suba dadi minimarket. Sugih yo gayané ba déwa ratu. Kurang cero artis. Lot tanah Man tu, I Wayan sing punya sing mulih, masih ba madep. Jadi suba dadi anu dealer mobil. Showroom. Hidup yo masih suba kaya, mau kaya. Manu kéné ngubuh sampi. Ngurusin Tegal. Adep. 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 Pis sing kena. Lo. Kuda Man ngelah carik. Sekat aro. Mih. Tanah sekat aro. Sekat aro tanah, eh. Mih. Dini di Pecatu sekat aro, dini di Gumi Kudo sekat aro, di Kudo Man pis. Bisa uruk pipis, Man. Adep. Adep. Nyén beli. Cang ngalihan pembeli. Nyak ngalih. Nyak. Mang kena pis né. Mobil beli sik. Mobil apa? Fortuner. Pang da benyong lemah ngaba sepeda gayung kan kriot klepet, kriot klepet, kriot klepet. Mobil apa, Pok? Bila perlu alih wak supir pribadi. Nunun gak samping, mancero bos, Pok. Pengkaen, Pok. Kurang ajak ke salon, mani sauna, mani susu, krim papaya, krim putih, krim siang, krim malam. Ngajak nge-gym kurang né. Banyak cara artis, pasang né bedok, banyak engkas né. Oh, deh. Cocok asan, oh. Ujang ben pidan yang merubah hidup sing jani gitu. Bukan Man maro ngerti. Ki maro ngorin. Si sampai semua kena. Umah benin, itu cara badang céléng umah. Pantai rumah matingkat. Kamar umah tu linggahan. Jeng TV 50 in. Amat gedén TV. Itu pantai TV gedé. Jeng akuarium di kamar. Jeng BR warna. Wih. Ben lekat-lekat tu, pang adem mereka sirap. Air ngericik kena dingah tu, ringik-ringik, tenang. Di samping umah jin parabola. Apa parabola tu? Tau né jero pengoreng tu. Tongos sekedis gerudong mataluh tu. Banyak engkén. Pang nyidang raga anu nangkep siaran TV luar negeri. Man pang nawang jam 1, jam 2 peteng tu ada film-film lalu. Met. Masa melisik. Ijo beli no kéto ya. Cang ada. Beli sing ya. Tuh, tuh. Kalau dap nas nih. Ujang kéné, itu ujang sampi bang dia anu mentah awak. Bin ngarit nio raga sing ada nak ngaritin bau. Ujang nio bet urus-urus. Adap. Melisik nyén, bang taén pok tepuk nu kéto. Nu kurang kan bawa deh tepuk. Tuh, jani alaman rumah mana harus luas. Harus luas. Oh, dia rumput hijau tu. Padang mutiara, ada padang Jepang. Ditu panak mana luh muani macanda sambil ngencan kuluk beking. Ngeling dia, "Eli, Eli, marilah kemari." Oh, cek aman, tenang, happy panak mané. Wow, tuh. Cek ngolah umah bungkul pules ditu, nyakan ditu, WC ditu, duh. Terus di penjara awak, duh. Adab. Empok tuh. Di halaman rumah mana jén telaga. Di telaga. Telaga jén air nening, air bisi air mancur, bekoi, bisi tunjung. Meh. Ngericik air itu. Men waé moyang. Negak di sampingan telaga di balé bengongan ada sofa. Itu man negak. Sambil maca koran. Wah, sing bisa maca. Oh, boleh kan koran eh. Gambar-gambar kan tinggalan. Nak mula itu kayak anak bos mula itu. Kan sing misi koran sing luwung. Oh, itu. Oh, sambil ningeh kaset Rindik Bali, air mancur misi bé, ningeh kaset Rindik Bali. Nang neng nang neng nang nang neng nang nang neng nang neng nang nang neng nang nang neng nang Cek adem masan idup nah. Biasane kereng di tegal meh. Sing cocok rasane. Pak adem. Nah, kan nu masih sampai semalam tu. Oh, jelas nu. Yén nu sisan pesedut né, sang pitara di sanggah, leluhur mané kepulan, aturan jani piodal guling bebangkit. Beliau bangkit? Pang taén berubah menu né. Batis mana semut-semut ngerang. Oh, semut-semut mara bangun, kakah mara bangun. Cirin-cirin sang pitaran mana asam urat. Sang pitara asam urat. Oh, karena setiap hari tu man katuran pesodan, sahur kacang, gerang, begitu-gitu. Karena kupet sang pitaran mana kelebihan zat kacang, sang pitaran mana asam urat. Man sakit dua gerang. Sakit. Cirin sang pitaran mana vertigo. Redo saya ngejang begerang. Bisa hidup menek tensi nih. Bensin man menek kerang. Oh, kan kena bensin keramal, keroblah kerang tensi eh. Tahu makanan sang pitara salah menu. Servis po. Menu sang pitara guling bebangkit, betener si ganau. Oh, tuh. Benar, bo. Tuh kengken mana, guys? Lagi segar itu sanggah. Sang pitaran mana gelem kiamat. Sang pitara sudah terima nu gelem man, baru mantas. Oh, gitu. Oh, salah menu sang pitara. Guling bebangkit, po. Oh, tuh ada apa nih? Taén, po. Alén mau pembeli nah. Taén, po, ujang kecang hidup eh. Tuh terus kéné jadi hidup eh. Timpal mau kaya aku nu kan kéné. Alén mau pembeli. Tenang, gén, kaladap. Si maro orang. Man maro nyamat tuh. Dan pidan sih mau pidan bener. Lali kapa-kapanya ke luar negeri kok awai, lali do turis do mai, raga pang taén ke mau, po. Oh, tuh. Oh. Oh, kenengel sama sugih nah. Ada pembeli nih, what, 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 genit asal mah kita sugih nih. Nah. Wow, orang pusing medayo, tuh sang pitara di gelem dia. Leteh nah mungkin bahasa tuh. Koki. Ceng. Hengken. Kinyap di sopir pribadi nyen. Hah? Sopir pribadi? Oh, man ngajih nih. Sopir benar-benar sing. Saya juga nyak, guys. Saya nak ngelah masih sen, sen itu sing nyak. Mobilnya, mobilnya nih. Mobil wae. Mobil sih. Oh. Dah kan igen yang ini mobil. Mobil Fortuner. Weh. Si Ci menang ngentut. Aing masa ngentut sih, pengen menang. Itu apa beli? Cari ke adep, tanah-tanah ladang itu ke adep. Wan bati ngurus dia. Yang raga di panjak tanah. Tanah bakat panjakan, sampi bakat panjakan. Raga sing ada ngurusin bau. Ke adep. Bang tempo. Kabeliang mobil Fortuner. Ci nyopir jena, man kaji né, jenang kan. Murane kajak ke sablon. Salon. Ah, salon. Kalau ajak nge-gym. Pasang né bedog banyak ungkas ndik. Oh, gitu. Oh. Kalau ngaé umah matingkat, pang taén pules di duur. Kedis saja nurin di duur, aku pang taén. TV 50 in. Mi, nah ada sing ada. Sangut kalau atau beli. Oh, apa tahu tuh? Oh, gitu. Oh. Di kamar misi akuarium, misi berawana. Nah, apa? Berawana. BR wana. Oto bau jene. Banyak lubung lekot-lekot kena pang ada air ngericik, pang pules banyak lubung ndik. Oh, gitu. Oh, misi taluh Garuda, taluh tu apa tu? Maksudnya tu? Banyak TV di luar negeri tu masuk tu. Parabola dah. Oh, tu bau. Cicing nawang tu jam 1, jam 2 tu ada film Malalung tu. Tu tertarik jawasan tu. Kan beli siknya tu. Bos sangut kan kata beli tu. Oh, nyoyo nyak kata. Si orang si jelek sangut. Nah, perah ya luwung. Si sai orang dah masuk sekolah sangutnya. Dia perah usak, ternyata ya luwung perah ne. Oh, gitu. Oh, halaman rumah harus luas, rumput meja, madang Jepang, mutiara. Panak kalau macam itu mesti kuluk packing, bro. Banyak itu mesti kolam, airnya jernih, air mancur, mesti bikoi, mesti rindik paling nang neng nang neng nang neng nang gitu kan. Baca koran. Nyen. Bye. Si kena sih masuk, oh. Boleh toleh kan, nak sugih mula kita kena mesti baca koran. Sing bisa maca kamar-kamar kan, Mbak. Toleh tadi sih. Dan malu batis si semut-semut sekarang. Sing. Bensin si menek. Sing. Dan malu sehari-hari tu ane katuran sang putaran siapa? Biasanya pesodan tu nasi, kepel, misi kacang, sahur, gerang. Jang sing semutan batis ya, benar semutan batis ini. Berarti bakso sih batis warung itu semutan. Karena sang putaran si saya katuran kacang, benar si semutan, karena sang putaran si asam urat. Udah asam urat. Karena saya aturan kacang. Iya. Kaji iya, iya, sang putaran wa gelem ne. Asam urat. Kan wa semut batis sang putaran semut. Wa bareng asam urat. Batis si mana semut mana ne? Adi ci menang apa batis wa, jauh di semut batis wa. Sang putaran si katuran kacang lemah. Nyemunin. Sangut. Meleteh mana yo. Blong, Sang Pitara tu ada sing asam urat. Sang Pitara tu roh, energi, jiwa, jiwa alam. Tidak punya tubuh. Ada sang asam urat. Tora kan cuma meleteh jang orang. Jek, jek kenapa asam plus, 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 kata jek asam urat tu ni. Vertigo mesti. Sang Pitara, eh? Oh. Dan malu, umpama pet prade. Tu batur kok dia boleh membangkit, Nas. Boleh, Mang. Oh. Yang umpama pet prade saja Sang Pitara asam urat, pet prade. Oh. Asam urat saja. Oh. Jadi ben bang diguling. Terus nyangon-nyangon nengkleng Sang Pitara dia. Ih. Ci belog-belog kan sangut coba belog bener, ci belog-belog sangut dong sing beli. Ci orang ada tanah. Itu. Ya mau maklar. Sing bener, ci orang ada tanah. Ci lengah. Tanah tu tanah ci tu beli. Eh, Nyem. Ramo je lah deh. Sing raman, sing lah semangat beli, sing ujang sing lah semangat. Ujang sing orang ci kan ngelah masih ada anu semangat tu. Semangat ujang. Semangat ngadap. Rago aja nyalah anu orang ngadap yang pidan panakan sing tuyuh ben ngadap. Ah. Oh ya, ada apa sih pencari ada? Belum. Mungkin. Yen ci nyak lali pok ke Tabanan nah, di bypass Kediri tu, jurusan Gilimanuk Denpasar. Oh. Negak situ pok. Lemah tu kudang tronton yang ngaba mobil ke Bali. Cek tu, lebih kan 50 mobil aba ke Bali setiap hari. Urung mobil ke Bali ke mobil. Artinya, apa? Nak ngelemah ngai mobil. Ada mesin tu. Ada pabrik ni. Nah, sing ada nak ngai apa? Tanah. Ada sing nak ngai tanah. Umpama yang makejang tanah adat ci to ngorang ras awak uli di Kutuh, tanah dini benyo sing lah tongos umah, pat sing lah tuang apa benyo. Onyang adep. Udah adep, eh. Yan dadi bener adep, eh. Jadi onyang ada tanah, eh. Iraga maburuh di sini. Tuh kujang maburuh tanah raga padidi. Iraga menjadi babu di negeri kita sendiri. Yén bakadung madep, yén kén. Ah, no bakadung, dona omong, ngangong. Suba kadung. Apa yang sudah terjadi, itu memang harus terjadi. Né yang kal teka né, jadi raga pikirin. Oh, yang terus onyang do telah né. Begitu. Paling tidak jalan yang terakhir batas terkontrakan. Sehingga hak milik kita masih pada kita. Begitu. Heeh. Tanah raga jangan dijual, itu warisan kita untuk anak cucu buyut cicit raga. Jangan dicari kepuasan sesaat, tetapi penderitaan anak raga ke depan tidak kita pikirkan. Oh, itu pesan yang terakhir bagi saya. Untuk saya. Begitu. Heeh. Karena atita nak ada warta pano né malu né jadi né kal teka. Ada né malu, ada né jadi pasti ada né kal teka. Dole jani dén pikirin né kal teka, bareng pikirin setidaknya raga berusaha. Iraga hidup kan berdoa, berharap, dan berusaha. Berdoa kan boleh, berharap tanpa berusaha masih jelek. Terus berdoa dén terus, terus berharap dén, tapi sing lah usaha. Tapi berusaha kan, pasti sing luung, jin doa, jin harapan, sehingga terarahlah cita-cita kita, tujuan hidup kita. Oh, sebab tujuan hidup ini tidak berhenti sampai sekarang aja, akan estafet terus-menerus berkelanjutan ke anak cucu kita. Jani raga ngelah tanggung jawab itu sudah raga pikirkan tuh. Begitu? Heeh, dengan cara berusaha. Begitu tuh. Aing bos anak bapak asal sugih teka ci adi bin ada lacur dia. Tugas aja asal ngebel, wong asal kok ketok aja mobil melali aja ke awai gitu. Tidak. Awai. Ke awai, mesti. Ci lali ke Gianyar, dengan tapi lapangan terbang Dajo tuh, kan coba utah-utah. Mesti ke awai, mesti. Lu kotoran ci mau mulih. Jangan terlalu berhayal terlalu tinggi-tinggi, sesuaikan dengan kemampuan. Begitu? Oh, kalau memang alam sudah berkehendak seperti itu, ya apapun yang bisa terjadi, kan gitu, nah. Begitu? Makanya percayalah dengan energi alam, dengan kekuatan alam itu. Kalau sesudah kekuatan alam, kalau alam sudah bekerja, kalau alam sudah berbuat, semua akan tunduk oleh kekuatan alam. Oh, gitu, gitu. Maka sayangilah alam. Yuk, berbakti. Tuhan itulah energi, energi alam yang harus raga baktinin. Makanya raga mayadnya untuk apa? Untuk menetralisir energi alam yang negatif supaya menjadi positif, sehingga kita bisa tarik berkah-berkahnya. Oh, semoga habis yadnya niki kita bisa menikmati berkah-berkah dari yadnya ini. Iraga nyak pakerubuk, iraga nyak paras-paros, sebelum sayang take, oh, baik buruk sudah pasti ada. Kalau kita salah, kita bisa memaafkan. Kalau kita salah, bisa meminta maaf. Itu hakikat hidup dari manusia. Sebab tan ana wong swasta nulus, tiada daging yang tak retak. Cacat cela pasti misi. Itulah kesempurnaan manusia. Ketika dia misi baik dan buruk, maka sempurnalah manusia. Dan ada manusia baik dan tidak sempurna karena kurang buruknya. Oh. Ketika dia misi buruk dan baik, baik dan buruk, maka itulah kesempurnaan karena misi baik dan buruk, kanan dan kiri. Oh, gitu. Heeh. Tuh ada dua opini itu sama-sama berdampingan. Oh, gitu. Duh, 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 sang sura mutu, Bang. Mimih jangan yang takut, Bang.